Facebook, sta moderna invenzioni. Ormai u munnu è di Facebook, sta moderna invenzioni. Si veni usatu beni, ti duna soddisfazioni. È na chiazza virtuali, cu tutti si pò parrari, diventa complicatu quannu ti vo ncuntrari. Servi a fari conoscenzi, a dialugari cu l'amici, ti senti menu sulu e ti pari di essiri felici. C'è u profilu personali, u diariu pi pubblicari e i missaggi privati ca servunu pi chattari. Di eventi interessanti ci nn'è e nni trovi tanti, ma puru cosi banali di genti assai ignoranti, e capita mpittari cu suggetti ca testa vacanti. Cu ti saluta a matina e ti regala un sorrisu, cu ti duna a bonanotti e ti porta 'n paradisu, cu pubblica fotografii pi ogni avvenimentu, cu scrivi paroli ricchi di tantu sintimentu. Poi c'è cu cerca na zita e cu ci trova l'amanti, e cu si prisenta gentili e cu fa l'arroganti. Fussi un bellu strumentu, ma va pianificatu, se no diventa puru chistu na parti di munnu mbrugghiatu. Servi comu vitrina a certi puliticanti, a tanti attori famusi comu a diversi cantanti. Ci trovi puru certi fimmini ca fannu dda professioni, cu tanti numiri di telefonu pi qualchi prestazioni. È un puzzu senza funnu, ma s'havi a stari attenti, è assai pericolosu si no diventi dipendenti. È giustu di capiri comu s'avissi a usari, se no diventa dannusu e finisti di campari.